tato a mata mua se te tano. Io vaile tua o mātou tamā. Ai mātou te lei whai o se ngā ruenga pe tau tala hoi se upu. E mua lava na mātou wanga iatu I lau fio I lau fisoasoani. A wā au noa ma oe le nei wha moe moe ma le nei tala inga tamā. O se mea e whai o fua lava. Le ala le ua mua ai o na mao atu I lau fio le le ielo mātou atua. A fio mai a oe le afiafi nei. E feta lai oe. E moli o lau upu ma lau sa vali I le nei afiafi o mātou atua. Tamā ia vi ia oe le nei afiafi. Ko iatu le vi inga ma le wha manu ma le wha netanga I lau fio. E ala le I lau tausinga o lau puipuinga ma lau leonga I lo mātou ola. Le nei aso, ua iu fe au mga ruenga. Ua mau mali e atu le malama. Ua ngai mali e mai le pouni uli ma le pouni saa. O mea ia mātou te iloa ai, ma wha manatu mai a te mātou o lo soifua oe lo mātou atua. Ona mātou vi ia leo lau fio. A o iai le manawa le ola I o mātou ponga iso. Mātou te vivi atu lava ma whaafitai ma wha manu I lau fio. A o iai le ola I a te mātou. A wae le vivi ae le tunga mau ma le oti I lau fio. O le aso nei lava. A o mātou I o hola ma iai le ola I a te mātou. Mātou te vivi atu lava I lau fio. Ona lo wanga lelei ma lo walofa tu no o mafuai. Ona whatu mauina pea le nei ola I a te mātou. Tamā whaafitai. E le lava mātou upu e whaafitai ai I lau fio. I mea lelei ua e whaia mai saunia mo I mātou. Mo le nei foi aso o lo mātou atua. Whaafitai mea uma. Le lia lo mātou atua o le amasauni. Ma te fola la upu. Le ielo mātou atua ma te leiloa o se mea. Ma te vai a wā o mā ua o tangata. Ma te talo ma wala au I lau o fio I lau nganga pa ia a fio maia. Ia whetalai oe a nganga pa ia I le fiafi ni nei. Tau lava ina ia whao ngā mai o mā ua leo. Ma wha ngāwi oi o mā lau whaiva. Ma o mā ngutu lo mātou atua. Ia ai moli yo o I lau nganga pa ia. Lau sa vali ma lau fe au I le afiafi nei. Ia ina se loto. Ia wha malo sia se nganga o wha vai. E ala I lau upu I le nei afiafi I lo mātou. Wha manuia ia I lato uma o wha pena. Ona mai mua mai ma maua le nei tala inga le nei afiafi. Ia wha manuia atu lava. Lau fio ia I lato uma I nei fiapi. A mataina e lo nganga pa ia wha I wina e lau fio. A mai ia tele mamau lunga se vi inga o lau fio. A ia tuma mai pea le whataua I lunga o I maua o au na. I lou ngoa Yesu a mata talo ma wala au atu ai nei. Amene, ma amene, ma amene. Ea, vi ia le tua le, nei tu la fiafi, mo mua lava o na aver whaftai le tua, o na ua toi maua le nei a manoa maua lunga, ua mawhai o na ma toi o mai foi mani sunga ele, whai whiau ia pasta tutuafi Kelemi petone, ia e toi whaau e foi nei, polo kalame ea whaftai le tua whaftai foi sunga le pule pasta mai pureta ia whapea le whalitua ona nei au o nanga mata mo fie ia o whapena ona auto waa mai ai ia au na le tua ia mai se foi pa ia o Samoa ia e mori mau o tua ile tala le leo le malo ia ia tu no uma ia malelo langi uma pe lava e maua mai ai le tala ingol malo le tu ta tu lava ngana ia fataro fatu
i nei e fiafi ia e whapitoa as whatalofa ho i le sunga i le whawhiangainga mai wharitua o nei e kalesia Hallelujah. o lo i nei studio ona o le tatala o le whaitutoa whatanga ho ia mātou le awhai ngāruenga ia mātou te o mai e tala atu le tala le lei o le mālo le tua ia whaatai mo le awanoa ua whaavanoa ia mo le awhai ngāruenga pa ia le tua ia whatalo hatu fo i le awhai ngāruenga pa ia le tua i le ato vine ma le ato vine ia whapena o na whawhaile le manu tonu o Aotearoa nei ia whapea tulu inga o le nei le rangi o whea lava o e maua mai ele tala inga o le mālo le tua ia whatalo whatu ma whawhailo i atu i ati o le tangata o le tua ma lo whatua ia whapea le kalesia ia le ngata fo i leo le tino keriso le au whatu tua ma ia ma le au kerisiano le nei e fiafi Hallelujah. ia ma te fia whatalo whatu fo i ngai o mātua whalenganga Pasta Kalemaria whapa ia tu inga mala whapea whalitua ia hera ia si mātou ai ngalotu Kingdom First Ministry ia i sunga i whaiwhi au mō lato whalitua ia i tutonu o aukilani nei ia whapea Melbourne i Australia ia manu i Samoa ia whataro whatu ia alo uso i aukilani nei malo le on sai malo whatotoa i le ngātuenga le tua ia ele tua foi se fatalofa ma se whawhiloa ia i paanga le Global Kingdom TV i nei e fiafi ia mai lato malama foi o fia e turi mata ia pea ia tala ingo le malo le ia o le kalame nei ale Kingdom First Ministry ia i nei au kilani New Zealand ia leua to e amatalia ma alo ia i le nei masina February leana tu ua mai lava i ia te sema i le tausanga o tuana ia leua whaftai le atua leua to e maua le avanoa whatanga fo ia e o mai fo i whai pe e le valawina ma le mea whinangalo le atua ia tātou tala ia tu le tala le lei o lona maro ia o se whawhiloa i lea ma se whatalofa i lau whasausaunga sa moa nei e fiafi ia maro le tatalo maro le ono sai ia ai tuatula maro nei pata pe isi te fia sau noa i alea ia o lea tāngai saolo i tā whasoa nei e fiafi pea ia vi ia leli ole tausanga le tona na whangata mai le matou whasoa i le ngaluenga e sfulutas ia lewa manatu ole a matou o peopea i pea i le tusi lea ona iai le au ngā mo le tino keriso i au ngā tupulanga nei o tatou iai o le ala le ua manatu ai o le a so mai pea ia mataupu ia i le tala inga o le malo le tua ia o le mataupu la e sfululua lea o le a ma talatala noa tua i le fiafi nei e whau tala whapea o le sawaina o le au apostolo ia ma le mana o le tatalo o le ekalesia na lavea ina ai a nisi o le au apostolo o le ama faita ua atua la nisi o whaiupu ia a mata malia atua ia fo ia le mafasoa le ia fiafi ma le ngā whaaralo o le sfululua la o le ngā luenga e sfululua i whaitau mai la nai whaiupu na pe lua pe tolu pe whapa ia ona mata atu e leo lau kasoa ia uma foi le tu atu i lausu ia pei foi se meto e fia whapopo ia ale ia wae na o le luas fulfa ia verses o le chapter le lua lima ia foi upo verses ia le ala ma whaitau atua
ia mai ai foi pu mua angai lalo ile foi upu foi pu lima ta amata lai foi pu ia lima pasta ia na mata tuai leo na o kaso atu ia tu foi le la sunga ni foi fe au ia ta fai tau fatasi ia ona po ia na pupu e ai ele tupu o he rota nisi o le kalesia ina ia fasa wa iai ona fasi o tifo ia kopo le uso Ioane i le pelu ua iloa foi e ia ua fia ai utaia ona faso solo ai lea ona pue ia Peteru lava ona aso ia o areto e le fafeteina ua pue ia te ia ona tu ai lea i le fale pui ma tu ina atu i tangata tau e taito wha la senga e wha e leo ia te ia ua manatu ia e taitai ane ia te ia i le ruu pe ama vai le paseka o le nei ua leo ina Peteru i le fale pui a ua whaia le te talo whaatau anau i le atua ele e kalesia mo ia. Hallelujah. Wow. Ai longa ua ia se fai fe au sa mo o se me va pe. O Peteru o le ulu fai fe, o le ulu ai fai fe au le o le ulu ai e kalesia. Ai va ai le mele o tupu. Mata mai lava le mata upu le whapea mai. O lea ua tau mai ai. Ia le mea he rota le ua whai i ai. I le uso o Ioane. O Iakopo. Fasioti le pelu. Tatou nofo la mawhawhau. Pei ona whaurutala tu fo'i o le tangata valeina, o le au apostolo, ma le mana o le tatalo a le ua i e kalesia. Vava ai le leia i le tala lea. I le mea le ua tupu. O le tangata longa lua lea. Ua tangata valeina. Talu ona amata pe talu ona whanau le ua e kalesia. I le aso Pentekoso. Lea te mau ai le tangata na mua i tangata valeina. O Stefano. I le mata upu e fitu. O Stefano la. E va ai ai. Ele o whamatala mai i nai mata upu e fitu whapea o e rota. Na ia fasiotia Stefano. Ese tangata na lato fasiotia ia Stefano. O ai tangata na. O tangata voi o whaitaulanga sili. Ia o Farisaio. O Satukaio. Tangata umai e te i le ua i e kalesia. Ma le talitonunga lea. Ma le ingo Iesu. O la kou nganga la kou fasiotia ia Stefano. Penga la kou kau aia Stefano i maa. O i la ele mata upu le sifurulua pe o lea na mawhaitau ati. Ngā maka mai ka umai lo maherota. O lea na mele wa kupu i. O lewa maka o ngā inkuluda i maritupu. I le sawa ina o le au apostolo. Pe o le mangaku le awari awai e whamai ea. Whamai wawa aihe rota ea. E fia i ei utaia. Mana tua e rota o le tupu. A kula i sesiku. A kako mawhawhau i le mea le tupu le ua whai. Pa fua i upu ia. E whoringa mai pei o se mea hoi lele pei o se campaign. Hoi lele o leo ngā whaia le me whawhiawhia i tangata. Inga ia whenua bea ia i tangata i utaia. Auange i alu, ke mai tangata i utaia ia ke ia kupu.
Pe o le nganga toa ngā pe wa ai le matanga o whai. Pa mai ua wa ai e fia ia tangata i tai. Lea lawa whaso solo roa la, lewa umana whasioti ia kopo po le uso o Ioani. O kama ia, o le whanau tama are, ko inga hoi lea o sepitaio. Le awali ia, le auso lea na longa lua ia auso le auso mo pe teu ma lona auso le na sawa ia su i lunga sami kalai. Wala au ia pe teu ma lona auso. Ko e sau ko e kau mai le auso lea, o le lunga le waa ma la kama o sepitaio. O la isu ia masai o la to penga. Ia sa ho Yesu wala au ku ule waa ma penga ma la kama me uma e muri ya Yesu. Tato wa ai la ile tala lea. O tangata ia le wa fasiotia e le tupu ile pena. O toinga tangata po ia le tau le whapeltania o le mata. O tangata po ia le ua ofo i ngā kua oki o ngā o le teritonunga. Arua e oki i kalkongunga, mo Maria e oki i kalkongunga. E kukusa le lei ala mai a kopo ma se te whano. E le i whaafiti ha se ke whango e ka wai e ingi maa aisea. O ngā ole karikongu i a Yesu. Lenga wa ai a Yesu ai ka kau a i ma. Ia se te whana. Wa e ko lai ku le ku ka makau o le tama. O le koe ngā auna mo i lele oki e pēr. Aisea, lenga wa karikongu i a Yesu. Karikongu i lona atua. Tari tonu i lona tari tonunga. Pape ngā hoi la ia. Ia le tangata le o Iakob, le uso Ioane. Le ai ma se tala tusi pa ia whapea, mea ki e aku ia. Ia Herota ma Iutaia ia le tangata le. O le longa lua leo tangata. Ngā oki whapea. Tai e samata. O le winga o le upu lea mata le wha e lengi. O le witness. O le moli mau hoi lea oki e le koe fo'i e le terkenu. Whekako. Tato le ringa mai se o onga i tangata ia. Leo ia kupoma. O tato mau ai se o onga neifia. Pe a whai o nae te ngā lue ngā rea. Ua e malie ke oki ai le ngā lue ngā rea tu. A whasi o kia oe, o le ale me e kupu ia ke oe. Ua e malie ia. Ia. Te lea o tātou e wai e kuro le me o ki isola loa. Te manatua upua a e seta. Upua e seta wapea ia o le awanu. Awanu atu a woki oki e pea ia. Vai, Pei whape ngālea nganga o le vai ngālea pei o na. Lea la ua oti a ia kopo. Ua whaso solo roa le mea ne pei fōringa pei mai pei o se campaign a he ruta. Pia se me foi lele nga ki whawhiwhia i tangata i utaia. Ia whaiwa i tangata i utaia. Oangi i koe pa uu se maku. Ia akui ungo tangata i whiwhia. Ia ai waku hui tangata i utaia. E whiwhia hoi la kou le mele. E whasioki le au apospolo. Lana e se lato te tonunga. O le kahala i aku Yesu malongo maliu malongo koe ku. E le karikongu mai e lau satu kai o le mea o koe kum. Ai fia la kultu la fo. Eoi. O mose. Eoi. Ma le tua ele o fia ia Yesu le wa manga kala e toi. Ele o apostol. Ele o winga no. Ia. Lea la. Wongo foropo e lo ma fai fea.
le lida po e ko fal pui pui o le mangako a ko o yo o herota a ma vai lo ia sapaki au mai lo ma pete o le me fo de o ye o le oki vo o ila o lo ye se haka mo kako le kalesia ke uso o le ale ka le i le media o le mea ka o le unity o le loko kasi le loko le kalesia o le ale mea nga fai le kalesia to ele yo le kalesia ka fa pe alua ka i fai me loko ye le ele o ki loko o loko fai fe au pa fe pa ki loko e loko la fai fe au o la me fai o ai si lo pe e ko lo ka fia no pas pa pe pusa o i le media o le isi o nga motato le kalesia ke wiso ka ko uma le kalesia ke fea ngai ke ngalue ai fea ngai ke ngalue a fai o mai no manefe mai sila mai foi mai fa fonga mai tala ingon malo le o le kele i o fi au le i mo ka ko tino ke wiso le vao tato uma ka ko leaders ai tu o popo nga kia le fai se au ma fai kua po siska ka po no uso o ti a kono ai ku popo nga kia la me la e fi mga oi po wa mai wala on me le fai pui pui o le wa ko o fai pui pui nga uma la wa ole o aso i o sapaki ma aso i o a reto le whawheteina au mai roi whafo pei hoi leo i a kopo e mauki ngoa fo i leo o le mea la leo ni mawhauwhau o le kalesia wa leo wala to i loa ua maliu i a kopo ai loa lea le kalesia o le mea hoi lea end up i a ia pe teo lea lao mai loa la ngā o le kalesia kasi le loko kasi le manatu kasi le mafofau fai lo la mele ka ole ka kalo fa tawana ina ia tali mai le tua tali mai Yesu wa le ole kalesia ke wiso mele o puponati o ana au na ole fai fe au fa fe ka ko ka ko fai a hoi fa pe a poponga tia ia no tato taitai po le fai fe au e kani ho ila ne pe a kasi nga o kako kasi o kako loko kasi le manatu kasi le mafofau nga o kako mai aka kalo ha pe kali lo le haleluya ia pe o sia ule basta le o amata tu fa pe haleluya ia ai tu o tu fo i lau suma ia fa so mai fo i ni tu langa le wa o ka sa kau ke lenta ia malo le fa so malo le tufa ale vaenga le wata o piore ai le utala o le sawa ino le au apostolo po le manisio le kalesia ia mai se le tatalo le kalesia pe ona ta ua ele sunga ele fai au ia le tangata le o herota o le upu herota pe o se upu fo ile e faao i se tupu ai ei ngoa fa piko le o le ia ia la tu ingo fa pito o le ngo le tupu le o kuso le generation free le ile herota le o le makauria fo i o herota le sili lenga i kaimi lenga fa ngau mai Yesu ia le herota o le grandson la o herota le sili le ile o le ngo le ile o herota a Keripa o le ngo o le tupu le herota le kusa longa ko generation longa ko le ia makauria a le vala o herota le sili ma herota le o fasiokia ia Jakopo ia le herota fo ile nga lenga ku ua yo angi fal pui pui
Ya, o le akari mongi la nga o he rota le sili le kaimi le he rota le sili le he rota nga le nga vavae inga le ulo yoani. O yoani, o he rota ane tipa. O he rota nga ane tipa nga vavae inga le ulo yoani. O he rota la le uka kukala mo le kaimi le ngo fasiokia ya kopo. O he rota ake ripa. O le ingoa nga arka ngaka le o ale upu ia he rota pise upu fo ele wha alo alo e ave. Ia tailo. E ave i kau. E wharau. E wha solo fo ile ai. E ko ongo la le whanga pi ko ongo pito fitu whanga o he rota le sili le la. O le lila le o le grandson o he rota le sili. Lenga ia i kaimi o Yesu. Lenga whanga o ma Yesu ala e kupo he rota lan. O he rota ta great. Ia. E pe whai ngoa ia. Pasa he rota nga lenga hoi. Lenga manga o lenga pepelo e makoi. Ia, nga kongua. Au e reta kongua nga lenga manga o e fasioki Yesu. Fasioki Yesu. Lenga whai nga whakongua fika foi e o i le mea ka o rama. Ia. Fasioki uma ka maiki. Ia. Lua te usanga ngai lan. Ia. O he rota la nga le sili. Le sili. He rota le sili. Mahai a lewa e sau e le mele. Langa o le hoi nga umawhawhauka ke oi. Ai mangai e ie. O le generation longa kolura de ye kaka le o he rota le kaka o grandson o he rota le sili. Amen. Ai mangai e ia wai. Kai pe mai sau mo. Pe o se campaign vanga le mea ka langa whai mai. Ua fia ia iu taia. O nga wha solo ale o le fasia kaka ma lela vea koe pu e koe mpete. Ai makau lia whai peke lu lenga umalo konge lio mai o ia konge lio. Koe fo i lo i Jerusalem. Lela e mauai mo. Peke lu i. Ele taimi leo sa waka. O le si merkus pa ia kau ki whai tau aku wha pea ka kou e laka laka. E la kiki e whaka le whapea o le kausanga ngin kupua. I le e whaisi o umi whapela ele o kaua. E le o wha makala ui i lia mai atu sipa. Ia e umi. E umi kausanga e vai mea tutupu le si kaimi ma le si kaimi. E ai peila o le vaenga nga tupua i kangakanga o he rota o le whasioki o skamo i a kopo pe o ne sa unofo. Lia fiasi le umanga whamatala. Tau lau vaenga umanga. Whanau ia mese fo le uso mese o ringa o so o Yesu la wali la wali ia so o Yesu sa muri o so o sa filia Yesu vai mo so an me maria la nga fa no o pu e loi vai lo fa ko ngai pu ia pe ke ave lo fa pui pu e fa mai kai ko fa leo mai e kai ko fa leo ai fa vai no winga la fa ni fa fi Suruom. Ai ke vai kau aku mar kuspalangi. Fai mai e four square longo winga e kasi lua koru fa ai pequeno com. E nga ia ole lo mo pise me vai ngale makua pui ale lei ka ngaka auangi sao pe sola pequeno. Longo winga o le vaai sa vaai ele kupo he rota ma le ngu o iutaia ia le fia ia Yesu ma le kala inga le i le kala inga fole o le makua sa wā koe whaapea o kangaka ia le makua i paua walala ke loe le karikongu i le atua le karikongu i petu kai pena me le o kakali mai lo le atua le kakalo it's amazing it's amazing ele mo fainga fa makala sisi le power le tua ka kala ise ka ngaka pe a o inga na kali mai le tua sali le tua e fa mai ka ifa le o wa ku ye pe te le se yo o le aso e mai le causa mingo le ale ko le fa fete no inga ka ia no inga sal fa ye ka ni le fa ye le causa mingo hallelujah praise the Lord kai pe ya le ka Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Holy Spirit. Ai vela ise ma baile pa se ka mai le tonu me le fongo ia le tupu ia mai se o le fongo le nu wa kan ka mo nu ma nu fa ngale ia mai ko se fa kilo mai ai mai pe te lu ia ve mai wa leo pe ke nu e leo wa uma to fa inga mo ko kofi e leo nga pe ke ia wa loto na tasi le kale si va me wo lo ingo wai bo longo kala i o le kale si ala wo pu e peke wo pu e peke lo
o whaakongo le tupu e pu e peke longo kala lo le kalesia ia whai lo le whawhong kakalo o le mele ia i lo ki loko i le atai not one e le ko kasi o le tāua i o le kakalo whaakasi o le kalesia kasi loko kasi loko o le tāua i o le kakalo whaakasi o le kalesia a fai fo i o le atofa mai e fai fe au e fai fong kakalo e fai fong kakalo le ainga e kukusa a ia usi ka i le kaimi la e fai mai e le fai fe au e fai le fong kakalo ia mausi ka i kauma faia e fai hallelujah praise the Lord ai foi tangata e le uska e le fa mau e pe o le maia o le mea hoi le o le mai fa kasi wa mera le o le mai fa kasi e fai ai ngai loela i nga mau ele me o le loko kasi o tangata ala langa fa kasi pe pese va kasi viki va kasi leanga o le tatalo le fai mai ai le kuspa ia o le tatalo o le fa kawa nau o fa kawa nau le tua fa mole fa sao mai ma ko foi fe au le tua fa mole ka kala men ma ko foi fe au pe o le winga nga o le kalo le nga fai e le kalesia mana ia wa nga ka mai pa solo ku foi upoyono ale wa ka kalo fa tawa na le kalesia mo pekelu inga ia lo fangia ele ai ia se sia wala ele ai ma se sia me ko fa mo ele kalesia la de inga mai i pete nga o le tua suru ia e nga o le tua a fai fo yo le ke fa fonga mai ni ia fima mai mo mai e o le a se fa fika uli o le a ni pupuanga o angi mea o e mafati ai o le a fo se mea o fa lave lau fo longa leo a makal fo longa ni tau sanga leo ka ko ia i masinga longa lua o le fo longa ni tau sanga lua afe lua se fulma le tolu paua leo le ki leo ka umai le mataha upu le fia fingi o le kakalo amen a kuula ia i malanga ponga vai pe o lua ta o le fai mai Yesu ai me ko ke mana na o yole mai a kia fa konga mai a kia e ka kalo fa tonga ma le fa kai a ko ma le anga pong haleluya a fai la o le ke mai mo mai ni fia o ye se fa fi ka wi la ma le mele kupui o le fa fi ka wi wa loka pe ke due i le pulea a herota ele ai a se isi pule i lunga ko le pule le tupo herota ango sesi la lo ifo ke o fa pe ia se faila se ave se kalo sango ia herota ko le se pe e ke fa ka kali le pe ke ko release mai o ia pe ke awale mele we il manatu o le kalesia o le oki ale me so o ia pe ke o ia pe ke wale o mo oki ako pe o le winga la pasta bi fia fi pe o le fo ava ku fo se fe au mo e o lo fa longo mai e mai se fo pa anga ia mai se fo yo ainga a mai se o kalesia o malava male uso ke luciano o malava ia a fai o ye se mea o e mafatia po ye se mea o fa lave lau fo longa po ye se fa fita au li so ifuanga pa wale o le ki o le tatalo ia tatalo i le tua e fe so mai ele va ai ka ko i mate o le tino le mana o le tua ai mawhainga suia e le tua mea umalaka kai pe o le mele kuku i lela ka ko fa solo ku ia ma fa la li pas maro ka so i ele mana ia tele le tulanga le wa ia le ta paso le fe o se o to e foi le kike ko i a herota o herota le the great le kupunga me da wari o yo tanga le ngomanga o le na faila nga pelo ho i ma ko ya ko no me la o mai de ka me ga ko fo ke fi vi ai ma mai fo ya le lo pelo ya o herota no ai ki kilo le oki herota le e fo le le ma le oki o longa grandfather mana tu herota nga
lenga a winga aku fika I o le mea ka o rama. Le ile tala hoi lele ia rasela o kangi ka kangi au we la sela o nga o langa whāngau e ko rua o nga ua ke se. Hallelujah. Ai wha Amerikana kuspa ia, mai e leise si e mwhaingo nga whaanga aarpa wingi. Si, leise si. Le haima se si e mwhaingo whaanga aarpa ia pa wingi. Ai se a, o nga o langa whaanga ai wa ai lai e. O lenga sa saa le tokto innocent children. Ko le lua kausanga le makua, lua kausanga nga ilalo. E fua ile tali a makoi le nga whai akua, le kaimi ngala ko ai. O le kau fika e, ko le he rota po, le alma ko o Yesu le wa ia. Wa le nga kene iloa le mauka maiki. Kene me le iloa le mauka maiki. Nga kene iloa hoi po whea me le whanga o le kupu o ngā kaiutai. O le kupu nga ia. Pei o le mea ngā lea, o ngā oki lola ia, oi ngā o lola ia. O Josefa Maria, o whaari langi, so sola I kupiko. O lola ia ma Yesu o la kiki. O ai kupiko la. Lenga whalongo e le vaenga, ua oki la he rota nga. Ia, o mai loa. Koe o mai loa I utai. Ai o mai, ai whalongo Josefa. O le ua kupulo ngā kari, lea kakai moa are ki lau. Ke maua si ka whai kau. Ile matai o lua, pas. Wha maungi en mele kau koe fo ile kiki e. O le mea lana ngā whaalongo loi o se fo le ua kupu le ringa le kari. Fefe lo. O le fefe lana ngā leilo ngā o loi fe. O loi Nasareta. Ngā la o ngā o I Nasareta. E whaakau ngu ele upu ale perfeka o Isai. E kupu wa o ia I fea. I Nasareta. Al matai o lai mua lea e suiva. Ia. Whai ue maua ia. Le hoi ana e whai tau mai wana maua pas. Ia. Ua oti he rota, whauta, o le angelu le lii o whaani mai ia Josefa I le miti ai kupito. O whapea mai, tūla ia, I nā awe le tamaititi malona tina. I nā o atu ia I le nuku o Israelu. A wā ua oti e na sa I lia le tamaititi e whasioti. O na tūla ia I lea o ia, ua awe le tamaititi malona tina. O na o ai lea I le nuku o Israelu. A ua whalongo o ia, ua whai matupu I utaia o areki lau o le sui o le rota lona tamā. O na fefe ai lea I alu I ai. A e peitai, ua whaailoa I ate ia I le miti. O na alu ai lea o ia I le nuku o Kalilaia. Ua ofo I le tasi a ai e ingoa I a Nasareta. Ua nofo ai. Ina ia tau ai o le upo a le perfeta. E ingoa o ia o le Nasareta. Wa ai la ia. E se hoi la he rota lea? He rota lea o areki lau? O le kari o he rota. O le kari o reta he rota matua. Pe hoi lau he rota lea? Lea o ni kaimi lea ua koe fo I e sulan. A le ua mai le au a poskolo. Ta lai tala nei. A lea lau kula I mai loa la ia tangata lea. Lea lau whai loa la langa sauanga le au apostolo. Ai o te talitonu. O le taupu lea, le whato a invau mane I le meka o le kupu. O lona winga. Ngau mai hoi le au ula ia. Le au whai tablanga sili, pei a lako mera whai a Yesu. Ia satukai o mai momori ia Peteru ma le au apostolo I le kupu. E whaafai ngofi e inga ui a kuun mea le mga oi. Inga ia tinei a le taitonunga le, awangi I ola ia taitonunga le. Ia mai se au le ingo Yesu le ave la au apostolo. Ia lea laua e whalongo I nei o fiafi. Le tā ua tele o le mele tā ua le ta talo
I to tonu o le fionga pa ia le. A whai oe mai mua mai. I tala inga o le malo le tua. O oe o se tangata patutua o se kemsiano. A ka le kakalo. E leo ka ua mu kemsiano. Ai sea, leanga o le tatalo. O le ki leo le malo le tua. Au kilo le mea le ta o le tatalo. E falling on my ala wai. This is the master key of the kingdom of God. Wa fe na fa ma real le le key le. Pa wa le le key nga wai le au so ke le nga practice e su mo fai su. By himself. Ke le kau tonu le fiong pa ia le tu fa pe nga o Yesu. Mau nga so kakalo fa kasi simea nga o ai wa ku mo moe nga ai wa Yesu kakalo nga le ala va ai pe ia le au so o le mele o le kakalo o le ki le o le maro le vai go lai o le tatalo o le awala ho le communicate tai oe i le kua. Kako uma. Ole, this is a way of communication between us and God. Ole kakalo hoi la, ole au wala hoi lele ke kau kala kuai. Te. Mora ke fongi. Ole ale upu ole tua ma fai i perfect. Lenga roka o nga vai ma. E mangkua. Wala au mai. O kari e wai le ya oi. How? Mea la le ka o kaka. Le mo wala au le au loka. O pete. Ya kari mai lo le tu. Ma foi sia inga ua ku wa kasi. Kasi le loko, kasi le manaki. Le ai ma se koe whaku i ese pe ku wa kasi kakalo. Kakalo iai, kakalo tātou atua. Whape ngā hoi raka ko. E whai asau ka mai ua maule kiki le mele o le tatalo peo o whaika. E kolu ia awala ni whai ei ona tala noa tātou i le tua. Awala mua la le o le kakalo. O le awala longa lua. O le upu o le tua. O le awala longa o vision. O le awala longa wha. O dreams. O miki. O awala e connecta e kako. O le kakalo. O langa upu. Ia ma whaalinga. Ia ma miki. So ale kupu langi me fa pe lo ko soifua ia ma so ma ua foi ola. O longa winga. O lai ma mau ata tongu male tu. O le kaimi nge waka ko ye. O le waka ko i le kaimi o fa ka usi unga waso e ngata. O le waka ko le mea ka o le tip of the end times. O fenga ka ko lo. Ka ko lo me yo kupu. Le mau mea ese. Le kau kala ele fio pa ia le. Ka ko manga o kupi. Ka o ia fa malo si kengi o ka ingu ava o ka ula maluanga o a mea leanga uma. Ua avea mele lei ma mea leanga. Au avea mele anga ma mele lei. Fai era sa u ka mai mo mapu pu ala se fine le mele o te tango leanga nga wa ai mama ka mai sunga fe sai se kasi o uso sa ma ko loloku ke lo le uso ni sa mo ma lo pa ko ngauki le lope ku mangiam kwa ole
ko ngā whiki muli a fo mai o whai. Ma ko ka ape mai. O le wha moe le ko kongo o le aisa. O lai hola le usoka na so i fo mai ngei a. A tonu fo mai moa mai wha so ngewe. Kongi mai sau a mene brother. O le mahali o le mele, fa mai le fo mai, a fa pea via kutai ao. Ele kei a o le lasi konga fiki a le fo mai, fai mai fo mai koe pau a le o tongi. A malama kai ao e le kei ma le ise sui. Ia, sorry wa uma. Wa uma le poko o kuka. Ia, a wa ia ko mako au loko ko mai fafo. E o ka maki e miro mo e ke na ku ke fiu ke fai ngar fa sa o ka pe mo no kwa le la ronga se me e le uso o le me mai fai la tala i le me o le manga o ka talo le kalisi ma ko mai lo fai mai lo e ma ko mo le fe e o ma pe ia ka ko fa kasi mai o le lo la mau ko le valu le fi fai ma ka ma ko mai ro ma ka pe man o le wai lo mai ka ma ki wa ai ki so le wala si fa mo woki ko fa mo e fo mai le sa ma le kala ho mai a ma lama le kai au ele ke o lo mo winga wala si pa mo o ma le o ma ko mai lo le ke ma ko mai fai di pon ka o le winga o la mo ma o le manga mo le ka kalo va kasi ma le loko va ma ko mai lo fa lo fi e fai la la bala o ma uala ma se si fai fe o ku mai e fai fe e kai ngol o le fonta talo le ma ko mai ai ma ko mai e ko ke le ku ka mai ki o ka ma ku o ke le ku mai ki ngai ro ka ma ku le kan fai la ka le fa fonga le ngole ai le ya makape fai a se upor makaka so le awale la longa se le di ko kongo fa ka vale fa fe au le fe ka nisi ko mo ai se a ara foi la ngala ko wa ai o mino ko fe ka nisi ko mo ia mo ka kangi ko ho ma ka ikaia na makarakangi fica ngisi fai ko ya man mako fonga kalo ala kala e ko kele ka maki ro ka mako o ka maki le wa maka fica ngisi ya ma fica ngisi ko ma o masko inga dan ku mai fa e o makai ka ia fonga makarakangi nana ko remia ma ku fa kasi ma ko lokor kang ko aka ukala ko se upu ile tu ile uso le ka kia forma ma lo ma ko ka ai ke ile po o vili a ku le fare tu so ka ile fare tu ia ma ko ma ko au le kala fia so le o popula le uso le ai le malam marca ya Samoa o le fa fonga le ngalo le tu la mo ma u le nga kupu ma ko e kalisia le fa pe o le manga o le talo o le kalisia nga o lai le uso le la o ko e fo i Samoa le la nga lue ni Samoa ia ile si fo e kalesi
whapenga mana mere o moa I apete. Inga ua kasi le loko le kalesia ka ngaka mawala au akalo whakauanga. Ai kilo I whapeutania kele I o upu whapeutania awi mere o whatauana. Earnestly. Ole fervent, ole constant. Prayers. Ole kakalo ho le wa. Ko umai loto. Ele ole kakalo le siku waku longa loko. Ala ku le si fai maru fai lang ke fo. Alu fai ke fo ni alu fa fo fai lang. Hallelujah. Ai ku le me mo le fai fe au la wo. Te lole si va venga le ole po muli ya a malama ka ya ole po nga sa wele angi ta last night ole po muli ya po va ile tua a kali ile tua e kali ile tua le kamini e kali ile tua ka ya e kali ile tua se isi ya ai va ile kali ile tua le nga kali ile tua le po le kai pe foi la ole ola paso mala mo mau le fai ile uso le mako ngalu mako ka kalo ile fiafi a ole po wa ngai le wave a mau ole kalo fia o ke ai sea le anga o fa fo fonga le tua il mon more ka kalo fa ka wanga ai le loko kas e ka o ke mo tato ole mele le mga o mie kongo loko ele kaimi nge o kako ye so se ka le sia le kakalo ele tu po ini va venga mami ole ka le sia kakalo ole ka le sia malosi ka o ke ole kakalo ole ki le nga wa ai ile o so ngai wa o siri ai Yesu e va venga nga kalo ya lenga o Yesu le kalo ya peixe o sia le to e fa po ku pasta ile va nga le ka ke ye malo mas alo le ka ko me ile lo foi puolo le ka foi puolo e volo o ye foi na pequeno como foi pui le wa le moi como le va o le o le pe ka wala le so foi fiao o le pole ai malama le aso eso so oi e a de pequeno e fai no fa sino ngam fai no mai ya fa be wa ku le angelo le tua il pole o ala ka kalo le ka le sia o ala o sa le va veia Mai sa wale ngelu kale kau au peke ke I lunga fa ku ele age ku yo of ku mo se va ala mo foi ka fo leo ale lo pe me rengo com kala mo boko ele va ai se le manno le tu la de ai ka maka ele va foi na foi kaulia se le power le tu ai e fa sa inga mai se me po se me o tai pela I le case o peke me la kola gi ka era europeo foi la ngi la sanga moya le moya le tatalo e sanga moya ma la kusala la ke vale peke la pa pe io la fa me pe la pe io se fa aninga le ba ai le lo po se miki ia ma fai hanga nga yo inga le mo fa ku ia le ange bai lo fusi lo ofu nga le fusi lo ro inga ka kale pol me vela ko mo fol pui wan ko ni fol pui vela wa pa e li o mo pa si ba mo me ke o so se panka e va la ke kui mo se vai mo kui mo lo ofu nga le yo lo fa me wa ke ale le ma mo
ke ale leo ngalonga lua makaulia le kofu fai sai tu fai vaenga uma leo ngai ai se le vaenga le komu le sa moi pe ke no le va fika ia pe al me va ale le usa le oilo ele ma fai kaulia pe mai lo le si le power le tu me wo o fai ko o me muri fa nga makala fai ko ai Zini? Nga makala fai ko ai ele kamol angi lu seki. Ai makaulia ke muri ale makua maloa. O inga le lasi pui nga mai se pangkape asola. Ele mafai nga e feololo ko kongo ale ke muri. Ole por ko inga loka mafia fia wa ai loka ile ki ia markama sai ki umia ba pero ele kala. Ai nga makala fai ko ai Kau kia. Makau kia. Nga makala le fai ko ai. Ia sa vali aku ale alu le angel. Ko akari kongo ipe ke ole angel ole ile was ele se miki la ngapele. Ele se fa alinga le nga ai. Ole me mondi la vale nga saugi ele tua au mai ia. Ko manga ko nga pete le ai le se fa alinga le mele ngo ma fau le fa pe le nga la fa pe ke mi ola mo sa va ai le lo la nga me makala foi ko ya anu lo le agelu ye ele se kala agelu ko fa ye anu lo le agelu ya o ku ma fau fa ole mea mongi ala le mele o sa le wa winga mai le tua na ange e la vea ia kia ki viki do longa ma fau le fale le o sikenge voi le o fale yangi mariko done male bolongina maria ele la nga alu lo ia ai la ku ia ku fa for pa ai sa kenge ngo ya rosa pasta ele se fale saren kakalo ole fale maria tina Mariko yone ele se fale sa o ile sa vai foca kakalo lingo se cell group se cell group po se meu mo le tala o ave pequeno i o fal pui i a herota lo kasi ale bakke voi limo kai o fika ia o kanga kala le ngabo kakalo mela ku pequeno e ku ya bola pe kaka mo e merkenge o losa ele kakala es kenge o losa le ko wa ma sangi losa ile leo pequeno kasi le vai nga ka o kasi nga memang yo le sto ele ya la ku ya rosa kakala le fai ko po ai alu pe nga fa lo o le leo o le leo pequeno foi me ma sangi ya rosa le rosa le leo pequeno ko mo e lo yo a ver me ngala mo o fia ai va ku o le ka mori e ka kongo mo e skinge o rosa mo pequeno ko mai la o le ke no afa me es le kala va o e pale o le kala na ia ifa o mai o kala la uri e fa pe o la nga ngelu ia al kala mo nga le o ke pale ku sa le ka fa kuske o le fa kuske ke o rosa pequeno le ku ia ko ke pale kapungi ya mo wa kala ka ko sa mo pe fa ku sa ole mele I pasta kai te o mele ta te tala no ai ka no le ko fai ele kala sia o le wa tani le tu o le wa la ku pequeno ala ye le me o le ka ko mo le so e fu le tala le fai tu e losa so le pequeno le ku me vai ko ale fai aku ye ale ka ko mo le wali ye fa mai o la ngangel ai ma ngai la fa me ku yo pepe ke yo mai uma lo ka kala no ye ma ka ko mo lo ma va ku mo pe ke kwa fa me wo ofo ma kwa ofo o ile fa ko ala ko lo ile ko tani le tu la to talo la ko mele sa fa po ale lui fa me kalo ko lo le limo pe ke o ko ke pisa ia fa makala umalo ia pequeno le o mai ngo ia fa foi le ange ia foi lo le peche ora ia kala ia ku o le oso aleluia
Ia la ka kai beri pas. Yoi, ona ole tatai ia ai te le hui se fe au na ina vaenga e alo po ko le Yesu e fa longo ma moe e lo na leo e loa e ma moe Yesu le leo Yesu kai pe ko la le aka le leo ala ku ele va ai o loa e lo sa o le leo ya le fai ko la wori e foringa mai e loa e lo sa le leo peto ai le loa e la wori e recognize le leo peto ia mole o se fata chainga mo tato uma e kau nga kako recognizing ia le leo la o la fai fe au e mi so le leo le ngam pai eo le leo le ngam pai tau ona si le fia ma e lo le ia si fofonga o la fai fe au po la ona ia wai ai pe o le tale mai sau ia losa whalonga kunga le leo peke ai loa le lope pau le lope teu le alu loa ka ua koe le kai kongu lau so le ala whato a tari tonu ai nau maita tala atua sa ua pe teu ia o se awa onga mo tātou marawa talo mo lau whaisi au ia po ai lava talo mo loa inga ia me se fui nisi o mamai wa pauare tala fo mai ua o le soma o le se a tonviti o le se a ngai le koe fo le au le tua le tate au ona o le tua fai wa venga o la fa kali le tua wala mai o kali koe le pa felanga kali mai le tua pe anga ka ngofo o la fia fa fofonga ia le tua i lo leo ia mo kaku leo kaku kaimi o kaku alanga i le tua e leo se kaimi ka koe ngofo ai iaso i mo kaku ia leo kaku ia i iaso whainga ka kau ke ai mei o tupu si manga mei o ai i o tato mata ia mai news ma me va pena ia o nai tato uma ia iaso i mo tato gai ia ai ona o le tato taimi salo le a whangata mai ia le tala inga o maro le tua ia le foi vai iaso i le astofi taimasani ia toi maua toi foi leo se so onga nei lava mata upu ai le taimi nei le tu ona manoa nei alu a fai o e fa fonfonga mai te fia tali le upo le tua po le afionga le tua pe te fia tali fo Yesu e ave mali ma fa ola i lo so fu ia mara tanto ia ona e fa tai tai mai le talo le o le fai tu ia si ia lo to i fa tu nei amaya e ona tu ina tu le sunga i fa au ia tu afi Kelemi ma te fai si talo le fa malolonga nei fiafi ia a fai o fi mo foi se talo fa malolonga ia tali tonu ia lo fa tua ia lo i le tua le tatu te au mai o le tua fai aleluia o le tatu talo ia hafta tele lo mato tua o fa longo i la upu le fiafi ua awa mai ia te o talia ina la upu ma la fionga o ave la upu le fiafi le polo ia ta ina i pe o i la usavalinga ma le nei o langa le tu mau o ro ia anga pa ia fio mai ia matua fa matala loto mai i la fifilinga o fai ina o talia o Yesu e fai mali i mawhaola i lo tai angang pa ia tai wha manatu mai
mai. O te fia iai le aso umo nei folofolo O mai. te fia iai le aso uma nei folofolo mai. O le aso e te sitia ai lau e kalesi. O le aso sitia. Sitia ai lau e kalesi o le aso sitia. O te fia iai I ina i le aso. Te fia iai I nā I le aso. I lau suafa Iesu. I lau suafa Iesu. O te talo pala au tuine. Amen. Amen. Hallelujah. Glory. Ia fai o e mai mo mai le nei po. O Iesu ngase ngase. Le ase me o ti ngā I lo tino mai le tumua I o lo wao se o le lofio wa a. Hallelujah. O hai tu hai ngā ma. Ia o Iesu lava o le foma I o foma. Whape mai o ia. O na ia lava wha lava lava. E malo ai tato. Wa uma foi na o mai e ia le pule. Yes. E male mana ia I tato. Ia tato te wha malo ai mai. E leo se mana lao o I matou po I tato. O le mana mai a Iesu Keriso. E wha au ngai. Ana mea whai ngā ruenga. I le nei fo ngā ele. E ma whai o ngā kongeki e kua I ate o e le ia tu lo loto I whatu tua ia Iesu. Tatou te talo whaatasi pe o tatou whaalongo le upo le tua ni e fiafi. O le te talo na te tala ina mai ai tua pe te tono o pare kupui. Mātou te talo whaatasi ta mai le ni e fiafi. Awa o e lava Iesu o lo suafa o lo iai le mana. O lo suafa o lo iai le ola. O lo suafa o lo iai le whaamalo longa. Mātou te talo atu le nei a fiafi o ise tasi o mātou o mata mai o tu mailo na loto I le nei po kalame ia ma whaalongo mai o iei se mai o mana o ai o ia le nei po e whaamalolo. Mātou te wala au whaatasi I le suafa o Iesu Keriso e malolo ai o ia I le a fiafi le nei. Mātou te whaatonuina se mai o ai tu ai ngā mai mātou te le o I loa atu I le suafa o Iesu Keriso e malolo ai se mai o mo o mie e lau whanau le whamalolonga. Mātou te whaafetaia mavi ia o Iesu ona o au whaalava e malolo ai I mātou. Whaafetai lau whaamalolonga I lau whanau o e o mai moa mai le o tu ina mai o lātou loto. Mātou te tutu whaatasi le te talo atu I a te o Iesu. Awa o oe o le fomai o fomai. E le aise isi mātou te sulu iai. Wana o e lava mātou te mapu atu iai. Whaafetai Iesu I lau whaamalolonga I lau whanau. Tu mawatu I a te oe lau lava vi inga. Ona o lau suafa Iesu. Amen. Amen. Ja. Mori atu le anga whapeitele nei fiafi. Ia I lau whasomsamo sa moa te tonu I e maua se taumastanga whaleanganga māta mufie nei fiafi. Kia e whamausia I fo ia. Ia logo nganga nei fiafi. Ia. Tai foi sunga le ripule. Pasta Mike uleta malfatua I malei a unanga. Salo le a tato malolo I nei fiafi tato toe whaeloi fo lewa yaso I le stofi o momua ia I le tula masani lava I le ono I le fiafi ia tawina ia whamanuia tele ia malolonga nei fiafi mai a te nei ia Leatinuu malo Mafulu pia foi le sunga ia pasta Kelemi pe tone ia mate whaatou whaatu I la whaasausauma Samoa nei fiafi to wha soifua Samoa.